Akuthebula ukunatha njengabendla enkulu omakhungu onkila novapom noma nenhlanga sodiba ndlela ezozihlole zayidiba indlela zade zadiba nendlela camagu nina baselenge. Namhlanje ngumgqibelo kaloku usuku apho sincokola khona ngezinto ezidlumzi. Today is the 11th of April 2020. We are on i-COVID-19 16th day. Besithe kaloku siya kwi-21 days, umongameli wayongeza ngenye 10 days. Now siya kwi-31 days. We are also saying apho kwaVusilanga, let's stay at home and obey the instructions as given to us by political leadership. Ungalibali ke wena ukucofa i-notification and usubscribe ukwenzela ukuba ungashiyeki kaloku kwezincoko zalapha ekhaya. Siseza kudidiyela ulwazi apha, wena uyawuthi ungasiboni, you think asisa-exist kanti nguwe lo ungakhange wenze notification and subscribe. Sawugawula swarhuqa ke bantwana bendlu emnyama. Namhlanje siza kuncokola ngomba that falls on the sad side, umba that has a devastating effect. Namhlanje siza kuncokola nge-pregnancy. Why are you not falling pregnant? When we say you, sithatha siyise kule perspective yobulungu, because abantu abamhlophe utata nomama xa kumama ekhulelwe utata nomama bathi we are pregnant because kaloku lento yinto yabantu ababini. As we are going down ke niyayazi ke bantu abamamela le channel ukuthi whenever we discuss, whether we discuss iyeza, if there are medical aspects on that topic, siqala ngayo the medical side ukwenzela ukubana nawe mntana esikolo ungashekeli kakhulu. I'm made aware that there are people who are referencing this channel for i-assignments zabo zesikolo. We appreciate that. Siyayicamagushela ke bantwana besikolo. Njengoba sincokola ngayo i-pregnancy, we want to make you aware ukuthi i-pregnancy lena yinto yabantu ababili, njengoba sitshilo yinto kamama yinto katata. For a woman to be pregnant, there has to be a fertile healthy sperm, in as much as there has to be a viable egg. Ithi ke lento, if utata i-sperm sakhe is not healthy, soze kumiliselwe apho, there will be no pregnancy. If utata i-sperm sakhe asanelanga, lento kuthiwa ngu-low sperm count, akuzubakho kumilisela apho. If akukho sperm, akuzubakho pregnancy. There are conditions apho umuntu ongutata ezawukwenza into estop i-sperm, the form of sterilization abantu abangotata. There is no pregnancy ke apho. If there is no ovulation, if akukho qanda, the viable egg that we spoke about, there will be no pregnancy. If kuyenzeka ukubana kubekho ingxaki ye-tubes kumama, it means the sperm and an egg are not going to be able to meet. There is no pregnancy. If kukho ingxaki esibeleko, mhlawumbi apha esibelekweni nento kuthiwa zii-cyst and so on, akuzubakho pregnancy. If the mouth of the cervix is not opening, ithi ke lento njengoba sisitsho, there will be no pregnancy. Zininzi ke the medical conditions ezilidishela ukuthi kungabikho pregnancy, both kumama notata. Asifuni kuyanzulu because zininzi otata bebodwa nje, they will have their own specific problems. Omama, they will have their specific problems. So what we want to emphasize kotata bacinga uba into yomithisa nomitha ingxaki kamama, also check nawe kwelakho icala. Sisaqhuba ke sichaza into kubana xa kungade kubekho umntwana apha kweli khaya, umuntu ongumama iba ngoyena uba likheswa, omnye umuntu ongumama will suffer from i-depression, will suffer from i-self-confidence problems. Uzawuba neengxaki ezininzi lo mama ngenxa yokuba engakhulelwa, ade ngelinye ixesha nalapha phakathi kwekhaya ubona uba akasamkelekanga lo mama. Kuthi naxa sekubhubhe loo ndoda, ukuba banazo izinto abanazo phakathi kwekhaya, baneenkomo, banendlu entle, utata beyakhile, uzawugxothwa lo mama ngaba bantu balapha emzini bathi goduka kuba kaloku awusenayo into yokugcinayo kweli khaya. It's a very sad matter le nto yokungakhulelwa. Kweminye imizi ngenxa yale ngxaki
umuntu ongumama uzawubona ubana sekukudala sizama nalo tata konke ilungayo, emke uMadlamini amshiye uBhele ayokraqeza noRhadebe, abuye netshontsho lakwaRhadebe lifike intshontsho lakwaRhadebe lenziwe uBhele. Zininzi ke ezo zinto that we've been made aware of. Abantwana abakhuliswa kumakhaya ngamakhaya babe ingengabo bantwana baloo makhaya, not because of this problem but is something eqhelekileyo eyaziwayo ukubana ungomntana loo ndlu, ngumama oyaziyo ukuba wena ungwalaa ndlu. Under the very same challenge, umuntu ongutata xa ibona uba kade abe namntana atsibe naye, atsibe icingo ayomithisa, else loo nto on its own iyiphelise imitshato. Siyafuna ukutsho ke ukuthi apart from the biology that we've mentioned, zikhona iingxaki ezenza kungabikho umntwana phakathi kwekhaya. Thina ke bangomayezeni siye sithi before uze kuthi thina abantu bamayeza we will be discussing ezinto endizawudiscussa apha, we want you ukuthi uqale esibhedlele, because if the problems are medical, if the problem is a fallopian tube constricted, it doesn't matter the number of ibhotile ucinywa kangakanani, usele wathini, it doesn't matter, akuzubakho fertilization apho because the fallopian tube ivaliwe, i-constricted. So we are saying if uyile kwikliniki yangakokwenu, uyile kugqirha wakho or the gynae ohamba kuyo and bathi bayenze every test in the book, akukho into abayibonayo bona medically, sithi ke ngokuyiza kuthi singomayezeni nathi we've got factors ezenza uba kungakhulelwa. I will only highlight 5 for purposes of this discussion nengxaki zezi data, but there would be more than the 5. I'm highlighting the most common. Number 1, ukuvalwa kwendoda or ukuvalwa komuntu ongumama. Uyavalwa umuntu ngamayeza ukuthi angaze abe nabantwana. Sometimes uvalwe usemncinci, usengumntana ono 3 years 4 years, wavalwa ngumakhulu othile ukuthi wena soze ube nanzala. Baninzi abantu abanalo elo bali bazakuxelela uba ndavalwa, iyavulwa ke loo ngxaki. Number 2, i-previous miscarriages, previous abortions, previous terminations, iyingxaki ke lena. Even if we are ekliniki, is one of the questions abaza kuza yona ukubana zange na ukhe uterminate i-pregnancy. Ngokwesintu sethu ke lena ingxaki ihamba ikhokhelele kwinto ezininzi, kuphathelisa imnyama. Uzawuhlunyuka ke wamba amagqirha kuthiwa yiza nenkukhu emnyama, wamba uyohlamba emlanjeni, omnye athi yiza nebhoko okuhlamba kuyakho ikona, nomnye okuhlamba ngaphayana, uzawukhupha imali. Ukhona usise bekwandifowunela apha echaza ingxaki yokungakhulelwa, which is a reason that inspired le video. We had a very long chat apha ekuncokoleni, safumanisa ukuthi problem yakhe waterminata umntwana, not once, waterminate umntwana kuhamba ixesha, sometimes wamfumana wesibini naye wamterminata. She was still young, yazi ke xa usemtsha usaqhutywana nabubuntwana. Now loo nto yalidishela ukuthi angakwazi ufumana abantwana ngoku seyendile. Is a 40-year-old, has been kulo mtshato for more than 10 years. Imeko ekhaya ayikho right because utata ufuna umntwana. So sithi ke lena into ifuna uyenza isintu, akuhlanjwa, akukho simnyama soba uyoxhela ibhokhwe ezintabeni. Lena into uhoya nanogogo abakugcinele aba bantwana bakho wabaterminatayo. Unqenqeza kogogo, ungenisa umntana endlini, uthile umntana igama, unxibisa umntana. When that is done, it is now safe for you to go because yona nto bikubambile ibilo lasana. Number 3, ukuhanjiswa okanye ukulaliswa nesilwane. Yingxaki ke lena, once ulale nesilwane, i-chance yokubana ube pregnant even though ikhona, but it is below 50%. So you are in trouble until ube uyasikhutshwa isisilwane ngendlela ezikhutshwa ngazo ke izilwane. There is no straight line approach ekhupheni isilwane. Abantu benza ngokwenza, eventually uba unelakhi siyemka eso silwane for good.
So sithi ke usenesilwane ichance yoba ube pregnant imfiliba. Number 4, ingqumbo yabaphansi. Kaloku umntwana lona simnikwa ngabaphansi. Xa bengafuni ukukunika umntwana awuzumfumana, uzawudinga use ukhulelwe isisu singalungi until ube udilishene nalento abantu bakokwenu abayifunayo. And we want to emphasize, as we have done it before kwezinye previous videos, if your problem is linked to amadlozi ekhaya, it doesn't matter the amount of money you'll pay. Even if ungabhatala i-500,000, there is no solution without abantu bakowenu, because abantu bakowenu ngabo abavumela iyeza lisebenze, ngabo ulichoose lo mntwana ukuthi bani kuthathwa amongst them bani boya la mntwana. So there are previous videos esikhe sanazo. Ingasi ukubukele le video ethetha ngesichitho, ingasi ubukele le video ethetha ngezinto ezikuphathela isimnyama, ingasi ubukele le video ethetha ngokukhupha isisu. La video ethetha ngokukhupha isisu, we went deeper into ezingxaki zesisu, apho we mentioned abaphansi, we mentioned nezinye ke izinto. Number 5, inyoka okanye loo nto kwakuthwelwe ngayo apha phakathi kwekhaya. Sometimes kwakuthwele utatomkhulu ngoko, but ngoku le nyoka isekhona, and xa kuyiwe ebantwini kuyatshiwo ukubana yiyo etya amaqanda xa ingathi uzawukhulelwa. Continuously yenza loo nto. Siyava ke ukubana loo nto yaloo nyoka sometimes naxa kusekhona loo mntu uthweleyo, one of the problems zale ntwalo kukubana loo nto izawuchitha izisu ezikhoyo apha phakathi kwekhaya. Ikhona ke i-discussion where we were dealing with into zesithwalo. Go and watch la video ethetha ngeengxaki ezi-associated nesithwalo. There's also another video ethetha ngeento ezikhawulezayo where we want to get rich now. We are not prepared to wait. So ukuyibukele la video because izawuhambe ikuncede. So what we are saying in a nutshell, wena mntu ungusisi, ukuba unengxaki that are medical, attend to them. If ingxaki zakho zesintu, attend to them. Nto ngutata, similarly do the same thing uba nifuna ukhulelwa. And we emphasize ukubana into yokukhulelwa is not a woman problem, is a family problem. Utata, umama nabantu belikhaya ngokwakudala nootata omkhulu be involved. Xa unyana xa bakade akhuleliswe akhuleliswe umakoti, apho utata omkhulu lona ngamacebo akhe okudala ezawuthi makuyiwe kubani phaya, nguye okwaziyo ukumilisela. Khangelani ke abantu abamiliselayo. Sizayiyekilale ke kuba kaloku sikuyo le lockdown, abantu baphelwe zii-data. We are just reminding you ukuthi xa sibuyayo Saturday we'll be discussing another very interesting topic which I really like mna as a person. I-topic eyintsika yalamakhaya yethu. I don't want to disclose the topic itself, but is a topic eyintsika yalamakhaya without le nto sabe siyidiscussa. Into enjengokoluka kwaXhosa, into enjengokhapha nobuyisa would be irrelevant. Sijoyine ke xa sabe sidiscussa lo topic. NgoLwezithathu sidiscussa ixolo, siphethe ingcambu, siphethe igqabi, siphethe amanzi, siphethe amafutha, siphethe amathambo, siphethe into zonyanga. uLwezithathu ngamnye ke sincokola ngezinto zonyanga. Wena mntu uba uyazi inzulu ngezinto zasekunyangeni, wena mntu ofuna ukwazi uzihlanganisela amayeza, okanye mhlawumbi into amayeza into eyifundeleyo kodwa uhambe kubekho apha kubhida khona, join iVusilanga Academy of Traditional Medicine. Apho sawube sifundisa the A to Z yamayeza. We'll be discussing iyeza medically, sitsho uba yenza ntoni ngokwamayezeni, and then silidiscuss ukuba eli yeza lidityaniswa neliphi. Into nje ezawube idiphu ilolo hlobo. Macamagushe ke manyanga sekhaya sithi makube xhosa kubele camagu.